Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, abertura ezersísiu harii hamutuk. Atividade ezersísiu harii hamutuk ne'e realiza iha Unidade Apoiu Servisu iha Metinaro, Dili, tersa-feira, loron 1 fulan Outubru tinan ne'e. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL ne'e dehan, ezersísiu harii hamutuk ne'e hahú kleur ona, no agora halo ba dala 12. No ezersísiu ida-ne'e la'ós Forsa Armada mesak, maibé halo kooperasaun ho nasaun haat, mak hanesan Amérika, Austrália, Japaun, inklui Nova Zelándia. Ezersísiu ida-ne'e halo kleur ona ba dala 12, agora daudaun ne'e. Ezersísiu ida-ne'e ita esperiénsia sira ne'ebé halo hala'o ne'ebé ita halo nafatin ita país haat, ne'ebé ita hala'o nafatin para troka de esperiénsias i liuliu ita agradese ba señór embaixadora sira, liuliu komunidade estadu nasaun haat, ne'ebé sira mai koopera ho ita, ita ki'ik, mas sira mak halo ita sai boot, sai ba projeta ita ba mundu para ema bele hotu koñese ita, hanesan Austrália, Amérika, Japaun, Nova Zelándia, sira tau ita ezersísiu ne'e la'ós em si fó de'it kapasidade ba forsa sira-ne'e troka esperiénsia. Mas projeta liuliu ita-nia imajen Timor-Leste ba mundu. Mundu ne'e Timor ki'ikoan, ema mapa la haree. Mas ho sira boboot sira-ne'e kontribuisaun hamutuk, ho forsa sira-ne'e unidade, uniforme, oin mak mai hamutuk ho ita. Tau ita ba mapa mundu ne'e ba komesa, ita-nia maka ne'e, hanesan jestu retribuisaun, para depois uluk tranzisaun INTERFET, o PKF, o ASF, sira ne'ebé mai kria instabilidade ita-nia rai ne'e, ita ho komunidade internasionál nia kontribuisaun ne'e fó ba ita, ita prepara para ita retribui fali, fó responde ba ita-nia fali, ok? Atividade halo konstrusaun orizontál, vertikál, apoiu sira ne'ebé hanesan bolu SMIC nian ba iha ora ohin rona, ba hadi'a eskola iha saida, iha Hatudu, iha sasán sira-ne'e. Ne'ebé ita tenke haree ida-ne'e. Militár ne'e ora ita-nia kompañia boot, ora sira boot liu mak ba Austrália ho Timor, ho F-FDTL. Ho Nova Zelándia ho ekipa ida. Ho Japaun ho ekipa ida. Amérika ho ekipa boot uitoan, ne'e kala. Ne'ebé ita sente orgullu, ne'e kala. Ita tenke orgullu, ita tenke bangga, ok? Atividade kona-ba konstrusaun enjeñaria nian, ne'e kala. Asuntu sivis militares nian. Ne'e kala, mak tenke haree, agora forsa atu ba karkil, atu ba funu ka. Ita ba apoiu ba populasaun, ne'e kala. Iha tendénsia, iha indikasaun husi Nasoins Unidas ne'ebá, para ita sei ba hira atu ba partisipa iha peacekeeping force karik. Área ba agrikultura mós, hanesan agrikultura mós ita ba, ne'ebé agora ha'u dezeña hela para atu treina mós husu sira para sira mai, hanesan sira para mai hanorin tan buat ba agrikultura ba ita-nia forsa sira. Iha Likisá, Tibar ne'ebá, ne'ebé susesu ne'ebé, ida-ne'e sai hanesan referénsia ba ha'u para orienta forsa sira iha postu, iha destakamentu ne'ebé de'it, mas primeiru tenke treinu lai. Ha'u husu tan sira para sira mai fó formasaun ba área ba agrikultura nian tan. Enkuantu, Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Kathleen Wilson hateten, ezersísiu harii hamutuk ne'e hanesan onra ida ba Austrália, tanba hetan benvindu husi Timor-Leste hamutuk ho parseiru sira husi Japaun, Amérika no mós Nova Zelándia. Sa iha serimónia abertura ba ezersísiu harii hamutuk 2024. Ida-ne'e ha'u-nia oportunidade segunda atu prezente iha F-FDTL ninia ezersísiu militár multinasionál boot liu hotu. That took me a lot because in Tetun, your mouth has to move a lot. A very quick summary. It's a great privilege to be here at another opening ceremony for Harii Hamutuk 2024, my second opportunity to present at the F-FDTL's largest multinational military exercise. Ida-ne'e onra ida ba Austrália, tanba hetan benvindu dala ida tan hosi Timor-Leste. Hamutuk ho ita-nia parseiru sira husi Japaun, Nova Zelándia, no Amérika. And of course, similar to my other colleagues, it is an honour for Australia to be welcomed by you, Timor-Leste, again, and to be here together with our partners, United States, Japan, and New Zealand. Ezersísiu multilaterál sira hanesan ne'e fó oportunidade ida ba ita-nia pesoál militár sira atu pratika sira-nia espesialidade prinsipál, no aprende ba malu hodi mellora sira-nia liman badaen no harii hamutuk. Entretantu, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura haktuir, sira-nia militár na'in 14 maka sei envolve iha atividade ezersísiu harii hamutuk ne'e, nune'e bele hametin liután amizade entre militár sira ne'ebé tuir ezersísiu ne'e. I'm also delighted to see Australia's consistent leadership, as well as the cooperation and friendship extended from US and New Zealand. This year, 14 members of JGSDF will engage in capacity building in the area of facility machinery maintenance, as well as road repair techniques, especially aiming to improve concrete pavement skills. I hope this training will result in improving the skills of members of FDTL and enhance even stronger ties among the participants through the exercise. Tinan ida-ne'e, membru Forsa Terrestre Autodefeza na'in 14 husi Japaun sei envolve iha harii kapasidade iha área manutensaun ba fasilidades makinária, nune'e mós téknika manutensaun ba estradas, espesialmente hadi'a téknika pavimentu. Ha'u espera katak treinamentu sira-ne'e sei aumenta koñesimentu membru FDTL nian no hametin liután ras amizade entre partisipante sira iha ezersísiu ida-ne'e. I cannot overemphasize the importance of cooperation among the five countries. Husi kooperasaun entre países lima ne'ebé reprezenta iha ne'e, hodi realiza aliansa ida ne'ebé livre no nakloke iha Indo-Pasífiku, nune'e mós seguransa no estabilidade iha rejiaun ne'e. No marka prezensa iha serimónia ne'e maka Embaixadór Amérika, Embaixadór Nova Zelándia, korpu diplomátiku sira, militár Japaun, Nova Zelándia, Amérika, no mós membru F-FDTL, Komandante Munisípiu Manatuto, inklui konvidadu sira. Reportajen Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.